สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราออกมาซื้อห้องน้ำนะให้น้องเบเรลนะคะเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมน้องเริ่มโตแล้วค่ะดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากแบบว่าโหยให้น้องอยู่ในกรงใช่ป่ะอยากเลี้ยงให้น้องแบบว่าอยู่ในเดินไปไหนมาไหนกระโดดโลดเต้นในบ้านในห้องธรรมดาได้นะคะแบบสบายๆดังนั้นก็เลยจะต้องไปหาห้องน้ำมาให้น้องนะคะแล้วตอนนี้น้องเริ่มแบบว่าฉลาดแล้วไงทีนี้เดี๋ยวเราก็เลยถือโอกาสจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปกันที่ร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนะคะที่นี่เนี่ยมันจะมีร้านใหญ่อยู่ร้านหนึ่งซึ่งชื่อร้านว่า Pet at Home นะคะสัตว์เลี้ยงที่บ้านสัตว์เลี้ยงในบ้านleft the house and Sorrel is going out tomorrow. I'm Sorrel and I've been chilled in for 12 weeks because I suffer from an autoimmune disease. I am Billy and I suffer with cystic fibrosis. I spent a lot of time sat with my dad's lap trying to not cry. I think one of the worst times was it was announced that the lockdown rules were coming up a bit and all my friends were allowed to, meet each other on their own and I wasn't. Made me realise how different and segregated I am. Being in such a small place for such a while, it gets something going on your head because you feel like you're going excited because I get to see people, but there's still like the fear and sort of the apprehension of like the world has changed around me and I've absolutely no idea how to fit into that. It is quite different, you walk into shops and there's queues everywhere, but I think it will be nice for you to get out, like I said, even if it is just to the shop or something. Stay safe. Thanks. Seeing a friendly face that's not someone in your household is really nice and it kind of lifts your spirits. Pet at Home. It makes me feel a lot better hearing from someone who's done it and come out the other side of it. It makes me think, well, I can do it as well. This is your time to go out. Be safe. Make sure that you do the same thing too. Thank you. We've got to stick together all as Pet at Home Pet at Home ดูของเล่นให้น้องด้วยลูกสนนี่ไปเก็บตรงไหนมาก็ได้ขายตั้ง5 ปอนด์200 บาทเนี่ย5 ปอนด์200 Oh this for the rat Yeah, I got the big one. อ๋อนี่มันสำหรับหนูเนอะ You got the big one No for guinea pig นะน้องแบร์เรลมีอันใหญ่ทำจากแครอทเก๋ไหมล่ะบ้านแครอทกินได้ด้วยทิมโมธีเฮค่ะ3 กิโลอยู่ที่240 บาท3 กิโลก็ได้อยู่นะ240นี่เป็นอาหารนะคะก็ตามแต่มันก็จะเป็นสัตว์เลยอ๋อ this one the one I got her ครั้งที่เราซื้อตัวนี้ให้น้องกระต่ายนะคะเราจะต้องให้ทิมโมธีเฮนะจ๊ะจะต้องเป็น 80% ของอาหารน้องจะต้องเป็นเฮหญ้าแห้งมีหลายราคามากไอพ่อมันจะซื้อของให้ลูกมันอะไรเอาซื้อให้ลูกเหรอ120อันนี้ทำจากแครอท No we can make it for her baby something like this I'm sure you can get Yeah, you should get like hay or something. Hay มันมีหลายราคานี่400 บาท15 ปอนด์ค่ะเพื่อนๆพ่อมจะซื้อให้ลูกมัน Not this one cheaper 12 pound Yes อันนี้เอาไว้ใส่ให้น้องนอนได้นะ Pet bedding แต่ว่าทำจากอะไรเอ่ย แต่ลูกเรามันชอบนอนแบบคนเธอ
เหมือนว่าพวกคอตตอนน่ะธรรมชาติไม่ถูกนะจ๊ะผลิตภัณฑ์ที่เขาทำมาขายเคยจำซื้อไอ้นั่นไปอีนี่ไปนี่วันนั้นหมดไปตั้ง3 ปอนด์ 50อีลูกมันไม่เล่นเธอมันไม่กินนี่เขาขายข้างในนี้ so cute so cute ได้เวลาเปลี่ยนกระบะให้ลูกแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชมจำกัดพื้นที่นะคะกระบะใหญ่เราจะได้ทิ้งนี่ก็เป็นขี้เลื่อยกับหญ้าโมจิmuch better baby โอเคเรียบร้อยลูกone thing that side yeah that's a lot better that is a lot better I can move thatลูกหมูมาหาแม่มาลูกหมูจุดๆมานี่ Happy Power.
Thank